makudunyiswe igama likaThixo. Kodwa inhlalo esihleliyo inhlalo engabhedeshekanga, inhlalo engalunganga, inhlalo engekho kunqatha. Mama uMakambi yena ebehleli inhlalo ebhedeshekileyo, family yakhe ebeyinibakele ngubo nesikete esimnyama esichaza into yoba besisebumnyameni singenalo ukhanyiso, kodwa wasinceda uThixo. Wasinika unyana wakhe wasikhanyisela ngayo. Labethelelwa indembelele yesixeko sakwaJuda emnqamlezweni laphana igazi lakhe lebhaji bomvu ligazi likaYesweni. Lebhaji ke inamakhosa amahlanu. Ikhosa lesihlanu leli lisebhantini ngamanxeba kaYesu la. Inxeba lesihlanu elisebhantini leliyala lisephangweni lamoselayo. Zathi izono zethu bezingqombela zahlanjwa zamhlophe njengelipheqe nalomnqwazi. Wathi mama upresident wayemqhobosha ngelo xesha ndandingekabikho nam. Wathi bemqhobosha esisipelithi wathi ingcina sifuba esingqina ubulungisa kubo bonke abantu. Ngoba umama womthandazo ngumntu ekufuneka into yoba abe nengcina sifuba. Athi xa kungena omnye umama exakanisekile endlini yakhe ezobika ingxaki yakhe avala ucango athi masithandaze. Njalo umama womthandazo akaphumi axelela abantu bengathi akasahambi lo mama, ahambe esithi nimbona nje unale ngxaki. Ayenzi loo nto umama womthandazo, bengayenzi uMakambu loo nto. Lo mnqwazi ke uneepanels ezintandathu ezichaza into yoba umama womthandazo ngumama onoxolo. Uxolela umntu sengacelanga uxolo, kodwa wena umxolele. Uthi noba sejikila epheka pha ngoba khamaxesha kweli lizwe sijikilelane, kodwa umxolele. Mama womthandazo ngumntu onoxolo. Thobekile mama womthandazo, thobekile. Akunzimanga ufikelela kuye mama womthandazo ngoba ngumntu oyitapeti othobekileyo. Uyamkhwetha nangaliphi uhlobo mama womthandazo. Mama womthandazo uthemba ke. Mama womthandazo uzeka kathi umsindo. Mama womthandazo unothando engathi umamele laa mculi athi ndiza ndingento yalutho senditsalwa lolo thando. Njalo umama womthandazo athi nabantwana abavuza izinto esitratweni bangakoyiki xa unxibo lumanyano ubheke enkonzweni ngoba kaloku ungumama onothando. Bathatha bafaka apha ekhwapheni ngokunxibela ebhaji. Bomama bam enjalo mama Makambu. Mama lo mnqwazi unale brim ezikhongozela zonke ezi zinto ndizixelileyo. Laa mculi nathi ithethwa ngulaa mculi ku-221 athi mandithwale iziqhamo ezomoya oyingcwele, buncathu nolulama. Ithi ke ngoku zonke ezo zinto zezenkolo nezothando nezoxolo, luthando olungenambaliso. Le overall kaMakambu yokusebenza ngoba i-overall le ibhaliwe sisipelithi Methodist Women's Prayer and Service Union. Ngoba i-overall yosebenza lena yomthandazo. Umsebenzi wethu ukuthandaza, singene nakwindawo ekungangenwa kuzo. Ndimamela usihlalo ngokazana lebhaji uthi abemane sithi ngena ezintolongweni Thixo. Noba unayo umntana osentolongweni okanye umuntu osentolongweni, kodwa abantu abasentolongweni banika utshintsha ngenxa yokuthandaza kwethu. Benjalo mama Makambu, ndiza kunika mama udistrict president undincede mama uselebhaji kaMakambu esikhonkwaneni. Ngethula.